Nyob zoo tsoom phooj ywg, kuv yuav los qhia peb xaab page yom, los yog fan page hauv peb tus Facebook nyob rau hauv xov tooj yom. Yog li ntawd ua ntej tshaj plaws nej yuav tsum nkag rau hauv nej tus Facebook tso yom. Thaum nkag rau hauv nej tus Facebook lawm no ces nws yuav muaj qhov peb kab dub dub nyob rau nram phab xis nram no yom, nej mus taum rau qhov dub dub, peb kab dub dub nram no na. Ces thaum nej taum nram no ces nws yuav tshwm los li no yom. Ces kuv muaj ntau tus page ces nws los tawm rau ib qho xwb na, tab sis yog nej cov tsis tau muaj page dua li ces nws yuav tshwm nyob rau cov dawb dawb, tej npov dawb dawb no ces yuav muaj tus chij daj daj ces nej mus taum rau tus chij daj daj yom. Thaum nej taum tus chij daj daj ntawd ces nws yuav tshwm los li no. Nej ntsia saum, muaj kab ntawv saum xub xub thawj no es muaj tus maim npuaj thiab muaj lub taub hau neeg, muaj ib qho dub dub, muaj lub pob mws no ces nej mus qhov xub xub thawj na. Taum rau. Thaum nej taum rau ces nej los taum rau qhov xiav xiav hauv qab no. Ces qhov no lawv nug hais tias koj ua page na yom, es koj yuav ua dab tsi nyob rau hauv koj tus page no na yom. Ces kas npaus li kas los yog tias nej cov xim khab no ces kuv taum rau hoob thib ob no. Ces nej mus taum rau qhov xiav xiav hauv qab no. Npam no hoob no ces yog nej lub npe page yom, nyob ntawm koj yuav rau, koj yuav rau li cas los tau, tab sis qhov tseem ceeb tshaj plaws lub npe page no yuav tsum kiaj qhoob txog koj qhov xim khab koj yuav promote yom. Ces taum rau na ces sau yom. Kuv ua piv txwv xwb na. Muag khoom qub. Kuv piv txwv xwb yom, rau li no. Ces nej mus taum qhov xiav xiav hauv qab no, taum qhov xiav xiav no. Ces nws nug hais tias qhov no koj puas muaj website yom, yog tsis muaj ces los taum hauv kab ntawv dub dub no na. Ces tawm kab ntawv xiav xiav no los nej taum kab ntawv xiav xiav no. Los rau qhov no ces ntawm lub voos mus no ces yog nej lub profile yom, nej daim duab nej lub profile sis nej puas tau muaj duab. Yog hais tias nej muaj duab lawm no ces nej mus taum rau. Ces piv txwv hais li kuv ces kuv mus taum rau daim duab yom. Ces mus taum qhov xiav xiav saum no na. Ces tau lawm yom. Ces qhov ntawv xiav xiav nyob saum qaum qhov lub voos mus kheej kheej no ces yog nws daim duab nram qab yom, yog li ntawd taum rau. Ces nej yuav rau li cas los laib yom, nyob ntawm nej na, nej rau nej cov xim khab qhov no, daim duab no yog nej rau nej cov xim khab rau yog qhov zoo tshaj plaws. Ces nej taum qhov ntawv dub dub nyob phab xis saum no yom. Ces tau lawm yom, tau peb li profile lawm ces nej mus taum rau qhov xiav xiav na. Ces los taum qhov xiav xiav thiab. Kev ua page ces tsuas los tag li no lawm xwb yom, ces nej tau nej tus page lawm na. Yog li ntawd thaum kawg no ua tsaug ntau ntau.